pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, hindi palilimutan ating pinagdaan. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ini po ang RPN Radio Philippines Network Incorporated, radio station DZKI, nagigikan po sa siyudad kan Iriga. Oras po niya to mga tugang, alas 5:04 na po nin pagkahapon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Time check, hatod sa Indukan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bagong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bagong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugas
Kellogg's Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Hapon na naman banwaan, kaya mga karonda, madya na, pag-urulayan ta ang mga natatadapang bareta ni Aldaw. Mga pangyayari na relevante sa arinman na parte kan sa tong kinamumugtakan. Pag-urulayan ta, banwaan. Pag-urulayan ta, banwaan, araw Aldaw, digdi sa RPN DZKI 1332, Radyo Ronda, Iriga. Pag-urulayan ta, banwaan. Mahino mga tugang, Diyos maray na pagkahapon liwat. Yaw na po kita sa oras kan programang Pag-urulayan Tabanwaan. Siyempre, yung pag-irarayan sa tuyong mga pag-iriba, si Chip Lindon, si Kapelix, dyan sa control. Siyempre, mga tugang, si Miss Kayla, nandyan pa, saka si SM Joey. Hindi man sa dong lingkod, manding nakarisaryon, magalang na minasaludar po sendo. Ngunya na pagkapon kan Lunes Santo. Oy, Rodel Cesar, Anthony Matic na Saison, dyan po sa Info Center. Sa gabi sa ating pagtulog ay Ini mga tugang na sarungo niya nagpapara. Ano naman daw? Ini taday na nagtunong man si Robin Padilla. Ano? Dahil na nagtunong. Pero dahil nahihimasmasan kan tunay na pulso kan na mamanual. Tigpa para susuan sa iyang kagustuhan. Na yan man kaya subig para ablada niya kanto Durante kan campaign period mga tugang, nadaraman sa publiko kan dikit na pakuro kanta, dikit na paboro baile, asin mga diskursong garo na sa kanto. Pagkatapos ipinangako pa niya na babaguhon igwada ang mga babaguhon na provision sa konstitusyon. Ulay kanto mga tugang, nagtapnat siya na yun yung mga tao duman sa sayang kagustuhan na baguhon ang nagkapirang provision sa tuyang konstitusyon. Pero alagad mga tugang, sabi ko, ang mga Pilipino ngunyan kulang na ang pagtubod. Halos din na nagtitiwa ninda mga tugang. Ang kapos ng mga pinaggagigibong lakdang kan mga yaon sa Kongreso asin sa Senado, sa tuyang legislatura. Puro sa sendang kara mga tugang kaya nawawaran ng tiwala tugang sa tuyang legislatura.
Tasaro na bagay dyan ang pinag-ahandal kan mga tao, ini kung magkaigwanin charter change mga tuwagang, dutong kuya, provision dyan, na baka magkaigwanin extension o palabas. Dahil naman kaya mga tugang saro dyan na pinagdudahan kan tao, kan magdiskurso ini duman sa Davao, si Robin Padilla, naunambitan ka ni, kung nangyari ko ta na ngayang nabago tulo sa konstitusyon, sana ngaya, ngunyan nakatuka pa si pero mga tugang ko pinaka ano, amakon mo mga tugang na isinapubliko pa ni Senador Padilla ang sayang draft committee report katakod kan charter change o chatsa asin ang nakakakuyang digdi ang medyo nagiging laughing stock digdi mga tugang. Si Ruben, ito mga tugang na isinapubliko niyang committee report, siya sa naman ang maski hisay na kay banya sa committee ba niya, habong magpirma, dahil nagpirma mga tugang, ha? Mayo na nagpirma, maski hisay na senador na miyembro kan papamayuhan niyang Senate Constitutional Amendments and Revision of Laws. Yan ang yan sa 44. Ano kaya sa komitibang ining laki ni Ricardo? Ha? Dapat diyan nakatuka. Inabot niyang karera sa pag-aaral. Pero bako siyang abogado. Ikadua mga tugang, kulang pa sa iyang experience sa pagpanda. Ngunyan mga tugang, sa mga membro ka dahil pererma, habang magpererma. Siguro ini mga tugang na taigwaman yan mga advisors. Si say daw nag-advise kay Robin na isa publiko ang sayang committee report. Ha? Na siya sana nagpirma, mayong iba. Kuyan lugo. Yan. Kiko-kiko sa Senado. Pinag-interview mga tugang sa sarong programa, pinag-interview si Kongresista Rufus Rodriguez. Dapit digdiw kung ano man ang gad na ining Constitutional Convention. O kaya ining Constitutional Amendments na pigasabi. Enot yan mga tugang, kung dyan sa gigibuhan ng revision, hapot yan kung ibaba kandidat. Political dynasty, ano tutugutan yan? Halimbawa, tas yan kaya sa kon mga tugang, mailihir kita ni mga representante sa kada distrito. Ha? Saka sa mga sektor. O, ano dyan, kung iyan baga ngaya, sa halimbawa magkakiguan ng konbensyon,
Ano? Si sayan makumpuner kan konbensyon. Ha? Mga ilihido. Ano dyan mga tugang mga ilihido? Takita mapili kayan. Sabi nga ni kato isasabay sa barangay eleksyon. O si say mapili kita. Ano dyan ibaba? Mga na maging kabali sa komposisyon kan konkon ay iyo ba gano? lamok din na Sabi baga mga tugang ni Congressman Rodriguez, maski nga si Isay na namamanwaan na yaon sa tamang edad, pati political dynasty, pwede magkandidato. Tayon nga ya, diretso maninda. Tama, tumpak. lamok ang Kaya lang mga tugang, yan nga ni mga tugang ng mga party list ngunyan, kadakli sa mga party list ngunyan, mga yaw ang nasa likod, mga poderosong politiko na yaon na. So, ama, senador. Sutugang, gobernador. Suina, mayor. So, aki, kongresista. Jesus Maria, pero politika. Ngunyan, sasabayan pa. Dayan. Diretso nindayan. Kaya mayo makapagbabang. O pag-iigutan na mara. Kaya ni mga political dynasties na masubol ni sarong miyembro sendang angkan para dyan sa Constitutional Convention. Tangani mga tugang an pandayon nindang kuyan, lakdang itong ikakara dynasty. lamok ang Di ba? Iyo nga ni talaga mga tugang. Mayo man talagang nagbabawal kayan. Tayo ba gayan? Basta ikasarong Pilipino nasa tamang edad, dahil ka na kumbiktar sa ano pa man nakasalan na salay na naglapas, na may kaakibat na moral turpitude, o pwede ka magkandidato. Ha? Mayo kang kasong with moral turpitude. O di ka pwedeng bawalan. Iyo mga tugang. Tayan mga tugang, diretso yan kan si Isay Paman. Sa irarom kan 1987 Constitution, sabi nga ni, doso ano mo sabihon? Support mga bagay. nyawari sarap man Orden man mga tugang kan konstitusyon na isa batas kang kongreso ang pagbabawal sa dynasty. Pero dahil iniyo na popurmar igwa nakasunad, nakabinbing dahil maiimplementar. Ano ang dahilan? Dahil ma-implementar iton, dito maipasunod at ang pinagmamanda na konstitusyon. 1986 Constitution, nakabugtak dyan. Bawal. may lamok Katubuan kaya mga tugang, kan mga senador, mga kongresista, katubuan miyembro kan sarong political dynasty. sa kulang mo noong Siyempre man, halimbawa, ang nakapwesto ngunyan aki, tugang, magurang,
agum. O kung yan nakapwesto dyan, ano man tamagi bo ako ning lakdang na ipopokpok man sa nasasamuyang alimantak. Di ba? Negosyo. Ini kaya ngunyan digdi sa Pilipinas mga tugang ang politika bakong serbisyo. Ining sa politika ngunyan digdi sa Pilipinas negosyo. Yan, masira mo mga tugang. Apo makakaguda Kaya kada last best na magkaigwan ng eleksyon, ginigibol namin na diretso, ginigibol namin na pagi, ginigibol namin mga tugang, maski nga ni naggagaradanan na. Pati pagda eleksyon, papapaglawanin ana mga maliway-liway na ito ng mga paraboto. Sige ang tangad, baga na garo na so, ido na makahiling ning maligno, sige ang taol. Iyo yan mga tugang, tagwasa, nagahalap kung baya kinakaipuan sa buhay. O garon ng mga tugang iniso, kuya, aram nindoan mga estratehiya kan mga politiko ngunyan digdi sa tuya. Garo mga tugang nagsusunod duman sa Machiavelli theory. Aram nindoan Machiavellian theory? An Machiavellian theory mga tugang. Sabi yung kubasang sa Indo. Ang saro na leader, dainong katutugutan, gigibuhon ang gabos, na maprebentaran ang si Isayman na magkarahay ang buhay. Dapat sindasanan maray sa buhay. Tanong, tangani pakabot ka ng eleksyon, kaya nindang bakalon ang mga nagtitirios. Iyo po iyan. Paano magiging sunod-sunudan sa enda kung igwaman? Siyempre magiging sunod-sunudan sa enda. So, mga timawa, magiging sunod-sunudan sa enda sa mga mayo. Ano ang mangyayari? Dagos ang biyaya sa senda, dagos ang poder, dagos mga tugang ang sendang pananagana. Bigla si Mare at nang makita niyang pinapapak na lamok si Pare ay hinabol. Kaya mga tugang iyo ini, korupsyon ang nangyayari sa gobyernong grabe. Takwasa, sige ang damot kan mga politiko, pigpaparadamot. Dapat nga makaguda kita digdi sa transaksyon na ini. Aranin na naman ang eleksyon, panbudbud sa mga parabuto. Umuwi Ngunyan, nakaguda baga ngaya, nin 10 ay iwawagas, marengani kung 5, baka tulusan na. Kada eleksyon nagpaparada tambakso, kayamanan, damang ng mga tugang susendang puder, masirambaya. Huling-huli ng Paulit-ulit mga tugang, paulit-ulit na sana, na sa mga bareta, yaon dyan. Grabe mga tugang ang mga nagruruluwas na bareta. Digdiyo sa political dynasty,
Problema yan, takwasa, sindana sana. Kabaing kayan mga tugang, inequality, paano magiging patas? Sindanganin ng dadaya, dinada. So therefore, there is inequality. Pagkatapos mga tugang sindana sa poder, yan, korupsyon. Baka mayroong lamok. Yan. Kaya mga tugang, kung ini yung political dynasticism na ini, dynasticism, baya. Yan, dynasticism na pati. Dynasticism. Yan. Kung ini mga tugang kuta na mapupundo, mapupuho, para kang garo ka nanlastiko na may balang saro ang tama tulo. Mawawara so political dynasticism. So inequality. Pagkakataon naman ko na mabago ang mga bagay-bagay. Kung sincero totoo sana ang mga eleksyon, mabubungkag ang mga dynasties. Kung iba delegado, diyan sa Constitutional Convention na magpanday kan mga probisyones sa babago nindang mga probisyon diyan sa nakalatag na ngunya na konstitusyon. Kung kutanaan mawawaraan mga dynasticism na ini, magkaigwaning pantay-pantay. Sabi nga ni kayan, level and playing field. Magiging malilinig sana, mayong darang. Okay sana mga tugang na magkaigwa Constitutional Convention. May lamok, may lamok, may lamok. Pero kung mga tugang tugutan na maging delegado, mayo man kaya provision sa konstitusyon na nagbaba. Kaya sweldo sinda mga tugang. Sweldo. Kaya manggagana ta may pera. Matukaw na naman. Pagkatapos mga tugang, pag nakatukaw na yan, mga yan dyan, magibonin mga lakdang, mga probisyon na pabor sa senda. Bakong pabor sa masa. Bakong pabor sa kadaklan, kundi pabor sa danggalan. Diba? Mas kingship na sabi, one term para sa presidente, 3 terms sa mga LGU, o tayaon dyan si Kuya, yaon dyan si Mama, yaon dyan si Nunoy, ay posibleng halion pa yan ng mga term limits na yan. Di mas masaya. Bicol, di pumundo ka na dyan. Tayan, garo na yan, ikay sinumpa. Amakon mong mismong miyembro kan sa imong komitiba. Dahil sa imong magpabor, magboto naman sa ginibo mong isinusumiter mo kutaan na sa plenaryo. Kung nakalusot, isusumiter na sa plenaryo kung nagpirmaan mga miyembro kan sa iyang komitiba. O ngunyan, tamahin ni sa nang sulo-sulo nagpirma duman sa iya man sa nang committee report. Ay kung ako masusupog ako.
pare, Oh, garon lang nga ako isinumpa. alam mo. Di ba? Di ba? Ngaya ko ta, baka ngaya, ikaanggot ako kan mga namamanwaan. Taan totoong palasalasa, ang desisyon, opinion kan kagabsan, o kaya kan mayorya kan mga Pilipino, ha, mabalik. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con. Bangong gumagabloom. Charm Fat Con. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con. Bangong gumagabloom. Charm Fat Con. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito. Mas puti ito. Mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito. Mas puti ito. Mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado.
Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang Radyo Ronda, RPN DZKI sa pagkikipagtabangan kan sa tuyang sponsors nagpapasalamat sa pagkomemora kan pagsakit, paggagadan asin pagkabuhay liwat kan sa tuyang para tubos na si Jesucristo. Mr. and Mrs. Richard Tagom and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Miss Imelda C. Popanes, number 615, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Mr. and Mrs. Erwin and Sally Cabaltera, Zone 4, Perpetual Health, Irigas City. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike K. and Dr. Jenny Oke. Highway 1, Irigas City. Mrs. Hilda T. Salcedo, owner, Salcedo Eatery, located at Guevara Street, San Roque, Irigas City. Mrs. Betsy Odavar, Hong Kong or Nabwa Camarines Sur. Mr. Ariel P. Blanco, San Francisco, Irigas City. Mr. and Mrs. Manuel Bobier Sergio, Zone 6, Santo Domingo, Irigas City. Rinconada, Central Cacpi, owned and managed by Mr. Johnny Cuadro of Nabwa Camarines Sur. Mr. Fabio Balang Jr., President, Federation of Market Vendors Association, Irigas City. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato Camarines Sur. Municipal Councilor Manol Oxiano Luzon, San Esteban, Nabwa Camarines Sur. Anonymous Donor, care of Joey Lim. Mr. and Mrs. Armando Nunez, Matt Charon, Bolwang Baao, Camarines Sur. Luina Adelfa Toriano Cabanos, San Juan, Irigas City. Mrs. Lalaine Oliveros Marpuri, UCI President, Santo Domingo, Irigas City. Sa Saindo Pogabos, Jos Mabalos. Juan 3:16. Hulitan namoot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa mo yung mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Engineer and Mrs. Basil and Rovi Umalya Orbon and family. Mrs. Petronila Nabaona Adoviso and family sa Nicolas, Irigas City. Mrs. Myrna Hobe and family sa Nicolas, Irigas City. Ma'am Dorotea Ibareta Amance, Chief Political Affairs, House of Representatives, Quezon City. Nilita Marmol Gregorio and family, Calcedonia Street, San Isidro, Irigas City. Honorable Anton Paro Balibar and family, Bula, Camarines Sur. Dudoy Escarilla and family, San Francisco, Irigas City. Buhi Municipal Police Station, Buhi, Camarines Sur. Mr. Carlito Oliva and family, San Juan, Irigas City. Ex-punong barangay, Brando Pletado and family, San Miguel, Irigas City. Santa Cruz Sur Barangay Council, care of Punong Barangay Abelina Cirillo, Irigas City. Richie Divilla, Zone 4, San Francisco, Irigas City. Luz F. Nolasco and GBN Gasoline Station, Balatan, Camarines Sur. Fish Vendor and Buracan Sariles, care of Jean and William Vera and family, San Francisco, Irigas City. Oralios Funeral Homes, owned and managed by Mr. and Mrs. Joe Oralio and family. Highway 1, San Isidro, Irigas City. Maestro Cocinero Catering Services, number 158, Zone 2, La Purisima, Irigas City. Care of Chef Jim Christian Layosa with cell phone number 0949-441-9241. Nakings Fall Water Refilling Station, owned and managed by Ani and Poli Bagaporo in front of San Isidro Elementary School, Irigas City. Lux Trading, owned and managed by Engineer Melchor Nacario Jr., Highway 1, San Isidro, Irigas City. Honorable Melnan Robles Morallo, City Councilor, Irigas City. Attorney Fernando Ducot Simbulan, Municipal Mayor, Nabwa, Camarines Sur. Honorable William Serrano Salvadora, Punong Barangay, Santo Domingo, Irigas City. Mr. Bongbong Alos,
Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur. Vice Mayor Jerry JBB Breseño, LGU Baaw, Camarines Sur. Mr. Freddy Salvadora and Family, Santa Elena, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and Family, San Agustin, Iriga City. FNS Beauty Salon, Cyrene and Frederick de los Santos, San Nicolas, Iriga City. Sa Indo po Gabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Juan 3:16 Hulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Daing magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muyang mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Dan and Amy R. Losenya and Family, San Francisco, Iriga City. Maria Cristina Torla, Dubai, United Arab Emirates. Barangay Council of San Vicente, Baaw, Camarines Sur. Care of Punong Barangay Manuel Siliesa. Mr. Jerry Navarez, LTO District Officer, Ligao City, Albay. Mr. Joel Yu, Maritata Section President, Market Site, Iriga City. High School Batch 98, care of Marnelli F. Reynes, Batch President. Mr. and Mrs. Hansel Gaudencio V. Mago and Family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Marites Alanis and Family, San Juan, Iriga City. Supremacy Hardware, care of Mr. Rodi L. Ocampo, San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Bichi Odabar from Hong Kong. Lillian O. Johnson from United States of America. The newly opened and biggest 7-Eleven at Barangay Divina Pastora, Batu, Camarines Sur, only managed by Honorable Councilor Bogs Rimpola. Honorable Ninita O. Fortuna and Family, Punong Barangay, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Miss Grace Sanaw, Social Security System, Iriga Branch Office, Iriga City. Punong Barangay Joe Bagayawa and Family, Francia, Iriga City. Police Captain Miguelito Borromeo, Provincial Officer, Highway Patrol Group, Camarines Norte. Mr. Giovanni Monje and Family, La Anunciacion, Iriga City. La Palacio Resort, care of Mr. Dick and Kids Lucena, San Francisco, Iriga City. Police Lieutenant Jose R. Ablan II, Baaw Municipal Police Station. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar and Tess Omorog, Zone 3, Bahamas Resort, Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Honorable Josefa Cabal Quinto, Punong Barangay, San Ramon, Baaw, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Baaw, care of Fire Marshal Dario Paneri. Sa Indo po Gabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Juan 3:16 Hulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Daing magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muyang mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Honorable Rex Cuba Oliva and Family, City Mayor, Iriga City. Attorney Ramon Maharlikawa Verina, City Administrator, Iriga City. Police Light Colonel Ralph Jason Ueda, Iriga City PNP. Municipal Councilor Gali Bayos and Family, Baaw, Camarines Sur. Police Captain Miguelio Borromeo, Provincial Officer, Highway Patrol Group, Camarines Norte. Father Cesar Bungon, Resident Priest, St. Bartolomeo Parish, Baaw, Camarines Sur. Mr. Elmer Pobre, Santo Domingo, Iriga City. Dan and Amy R. Losenya and Family, San Francisco, Iriga City. Maria Cristina Torla, Dubai, United Arab Emirates.
Barangay Council of San Vicente, Baaw, Camarines Sur, care of Punong Barangay Manuel Siliesa, Mr. Jerry Navarez, LTO District Officer, Ligao City, Albay, Mr. Joel Yu, Maritata Section President, Market Site, Iriga City, High School Batch 98, care of Marnili F. Reynes, Batch President, Mr. and Mrs. Hansel Gaudencio V. Mago and family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City, Honorable Ninita O. Fortuna and family, Punong Barangay, San Jose, Nabua, Camarines Sur, Alicia Rice Retailer and Wholesaler, owned and managed by Arlene Cortez, Market Site, Iriga City, Don Monay and family, Florida, USA, Mr. and Mrs. Roy and Tanya Matubis Ibo, San Juan del Monte, Bulacan, Ben Ray and Cherubi Taday and family, San Nicolas, Iriga City, Matcharon, care of Mr. Armando Mendez and family, Bulwang, Baaw, Camarines Sur, Maxiel Agribit Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, care of Mary Ann Arlomeda with cell phone number 0919-316-7753. Ricardo Tagom and family, Zone 3, Santa Cruz, Iriga City. Mikoys, care of Merlinda C. Posadas, located at Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, with cell phone number 0921-283-8867. Miss Grace Sanaw, Social Security System, Iriga Branch Office, Iriga City. Punong Barangay Joe, Bagayawa and family, Francia, Iriga City. Mr. Giovanni Monje and family, Lanusacion, Iriga City. La Palacio Resort, care of Mr. Dick and Kids Lucena, San Francisco, Iriga City. Police Lieutenant Jose R. Ablan II, Baaw Municipal Police Station. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar and Tess Omoro, Zone 3, Bahamas Resort, Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Honorable Josefa Cabal Quinto, Punong Barangay, San Ramon, Baaw, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Baaw, care of Fire Marshal Dario Paneri. Sa Indupo Gabos, Jus Mavalos, asin mapasatuya manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. An RPN DZKI Iriga, minaingganyar sa satuya, na satuyang rumdumun, an pagsakit, pagkagadan sa krus, asin pagkabuhay liwat, kan satong kagurangnan na si Jesus. Ngunyan, satuya pong dangugon, asin hurup-hurupon, an mga marhay na bareta, hali sa banal na Biblia. Juan 12, 1 hanggang 7. 6 na araw bago sumapit ang pista ng Paskwa, si Jesus ay nagpunta sa Betania, kung saan nakatira si Lazaro na kanyang muling binuhay. Isang hapunan ang inihanda roon para sa kanya. Si Lazaro ay isa sa mga kasalo ni Jesus, samantalang si Marta naman ay tumutulong sa paglilingkod sa kanila. Kumuha naman si Maria ng isang bote ng mamahaling pabangong galing sa katas ng dalisay nardo at ibinuhos sa mga paa ni Jesus. Pagkatapos pinunasan niya ang mga ito ng kanyang buhok at napuno ang buong bahay ng halimuyak ng pabango. Ito'y pinuna ni Judas Iscariote, ang alagad na magkakanulo sa kanya. Sinabi niya, "Bakit hindi na lamang ipinagbili ang pabango at ibinigay sa mga dukha ang pinagbilhan? Maring umabot sa 300 salaping pilak ang halaga ng pabagong iyan." Sinabi yon ni Judas. Hindi dahil sa siya'y may malasakit sa mga dukha, kundi dahil sa siya'y magnanakaw. Siya ang tagapagdala ng kanilang salapi at madalas niyang kinukupitan ito. Ngunit sinabi ni Jesus, "Pabayaan niyo siya. Hayaan niyong ilaan niya ito para sa araw ng aking libing. Habang panahoy kasama niyo ang mga dukha, ngunit ako'y hindi niyo kasama habang panahon." Sa tuya hurup-hurupon, sa tuyang rumdumun, an pagsakit, pagkagadan sa krus, asin pagkabuhay liwat, kan satong kagurangnan na si Jesus. May lamok, mga mare at kumpadre, mag-ingat Pagmamalayan taong banwaan, ako daw, digdi sa RPN DZKI.
1332. Si Banding na kayo sa'yo. Kaibahan sa Pagurulayan Ta Banwaan. Namin, nako, tulog na tulog pa rin. Ubod ng lakas. Beno. Asawa. Uy, 8 minutos na sana. Mayat. Okay lang. Isang mister. Oy, mga tugang, saro pala na obituaryo. Ano po, pinapaisi sa gabos ng mga partidaryos, amigos, amigas, mga kapinsanan, mga kapamilya ni Christopher B. Batan. Siya po na maaram na sa kinaban, ipinulinaan sa iyang sinublian na buhay. Ini po mga tugang nagadankan Marso 27 sa edad na 30 anyos. Siya po napapatentihan diyan po sa sendang residensya sa Salvacion, Baaw, Camarines Sur. Asin na siyang lubong igigibon sa April 12, 2023 alas 12:30 din pagka-udto. Aldaw yan na Merkoles. Asin ang misa gigibon sa St. Bartolomeo Paris, Baaw, Camarines Sur. Asin dadarahon duman mga tugang sa pinalmintang pahinguluan dyan sa Baaw Catholic Cemetery. Ang nagpapaisi po ang sayang ama, si Abilino Batan Jr., bistado po sa apod na June Batan. Nung isang gabi. Bueno mga tugang, sabi ko na nga ni, ini mga political dynasty mga tugang, dahil talaga yan mawawara. Kasi mga tugang, iyan na nga ni, para sabi ko na sa mga dahilan. O ini man na party list system mga tugang, saro naman sa pinaglalaog. Linalaog kan mga dynasties. Dati mga tugang, ang nagbabali bilang mga party list group sa mga party list election gikan sa mga sektor kan mga parauma, mga trabahador, mga parasira, mga puris abdi poor, mga indigenous peoples, health workers, kababayan, mga kabataan, asin iba pa mga tugang na mga nasa marginalized sector. Kan mga inot na panahon yan, mga inot na implementasyon. Pero mga tugang ngunyan, grabe na. Sabi nga ni sa English, nabababoy na. Nabababoy na ang party list system mga tugang. Garo, masimpil ng maray. Inulita, ngunyan, mga traditional politicians na ang nagmamando, ang nagigibo mga tugang nagbibilog nin sa didindang party list system, party list group. Pinuunan ni kan si Ate Gloria na suaki niya kuminandidato mga tugang sa party list nang gana man pati. Anong party list ginibo? Party list dato minarepresentar kan mga security guard at bakuman siyang security guard. Mga trapo ng mga tugang, mga traditional politician na asing ginigibong representante, ang inot na mga nominee kung bako sendang misis, sendang mister, sendang aki, asin mga haraning mga partidaryos. Magkaigwasan ng mga tugang nin posisyon. Asin magkaigwasan ng mga tugang nin impluensya sa gobyerno. Pagkasiring kayan, wala na talaga. Ano pa man, ay grabe. O ini man mga tugang si Inday Sara, saro man nagpapasaway. Ini mga tugang na pagsabi kay itong dapat ngaya ining teacher party list mga tugang sabi kinakaipon nga ang gobyerno ang DepEd mag-hire ng mga 30,000 na mga teachers para mahipnuan kakulangan. Talaga totoo naman mga tugang, kulang na kulang ang mga teachers. Ngunyan mga tugang, ini naman si BP Sara pinagre-redtag na so ko yan. Mga komunista ngayon. Isus baga ako. Grabe naman.
Mayo man mga tugang na, mayo man nangangapudan sa naman, mayo man maraot kadto, ha? Ibag ang mga tugang man talaga. Kulang man talaga mga tugang mga teachers sa yung mga pampublikong eskwelahan. Bakusan ng mga teachers. Pati mga tugang ini yung mga school facilities, kulang na kulang. Kaya dapat kutana, iyan na kutaan tutukan mo niya, Ninday Sara. Dahil na siya magparapakialam duman sa ibang mga ahensya kang gobyerno. Di na sa natutukan niya, bali, siya man talagaan nag-ako kaya na bilang sekretarya kan DepEd. Di DepEd man talaga ang tutukan. Dahil magparapakialam. Pagkatapos pag may nagkukomentaryo, napipikon. Ay may Rinired tag. Ano naman, di kapalan sa na mag-suhestyon. Maiman sa konstitusyon nagbabawal na si Sayman na mag-suhestyon. Kuya na, pulahan na. Ay, maman po kayan. Kaya Jesus Marcel. Ayan mga kakwayanan ko niyan. Bueno, for medyo kayan mga tugang. Kita po nagsisibog na sa tuyang programa ko niyan. Inabot po kita ng pamamaaram. Sa ngaran po ni Chief Engineer Abelin Don Toralio, ni Engineer Lex Lagrimas, Engineer James Oco. Diyan po sa NPO si Tony saka si Rodel. Diyan po sa admin si Miss Kyla. Ako man po sa inyong lingkod, Manding Nakarisaryon. Salamat po kanino pagantabay. God bless everyone. Bye-bye.